Dan bisa. Wah, dia bapak ki ngerti kandangku langsung. Mas aku ngene. Iki kok ora bapak iki kandangnya kakek. Kayak kali dulu ngerti. Kali kita iri-iri kan gitu ya, buat zaman rotal orang. Masa itu. Suaranya kalah serai itu. Di. Ya sini. Jangan nggak kebelangku angkatanmu nih, metro. Aku dulu yang tanggal. Masa video tapi itu orang ini. Jadi ya udah kedua. Orang tak Gue kami bocor.